Anjadorani hambai media takuk songno sungno logirema bagai sung tini nishimi ya sung mia nishimi no o sipai param chaini je sipai para bisini village ni andaro je chinam chayo wenjisi je ora tabu kaisa gas plant tongo site tongo jagao sung chini je area ni local chlai rok je unemployed tongnai borok no sujug rona bagai tai abono karoi je khlai tongnai rong no contract basic ni andaro khlaio hne yakari rojak mani borok ni bagai no sung tini ochaba khlai laikha tai root block bo khlai laikha jagao sung miao to sakunu kotor khai khlai lailia tini hingke sung lama block khlai ruinai borok ni samung no atkiri rekha tini salchani bagai tabo sujorade sanjani 6:30 baji tongo chini 12:30 ghonta nge choli tongo chini andolon chini choba aboro karoi जों खोनाबो कन्टिनिउ तंनाय चिनिओ चबा आबोनि लगे लगे जत दिन पर्यन्त चिनि जे डिमान्ड तंमानि जे अनएम्प्लॉय यूथ रंगनो सुजुग सुविधा रनानि प्लस एरिया डेवलपमेंट जे लामा रकनि सुजुग सुविधा खलायना बागै ताइ बरो सकां कग्रमा बतंगो स्कूल रक तंखा हंगांकाय स्कूल नि ब्रांचेस निनि तै रकरि हिंके बरो व्यवस्था खलायना कक आबरो ग्रिया साक चिनि जे दाबि मान या साक चिनि अचबा जों चलिउइ तंलायनाय Tapi sudah di Norway ke bawah pun kasih kita coba buat Samungo buat sampai merokok tongno dia bawa naik mana ini. Tabuk suk joratui miao to sung site thangai nai je oro rik in charge tongo boni thani sung resolution ya pharkha abono karei sung tini je tabuk global private company hani phai tongmani borokni hoite sung tabuk suk joratui kuno kok mania kho tai শুধুমাত্র যে security in charge tongnai borok baisimi se kok mas hako যত দিন পর্যন্ত जों যে বর্তমানো যে কোম্পানি প্রাইভেট কোম্পানি গ্লোবাল ফানংথুন যে সাফানংথুন ফাইনাই বরংনি ইনচার্জ বরংনি হেড অফ অথরিটি যদি কোম্পানি নো কেবিং তো কলাই না প্ল্যান না কোম্পানি বাইচিনি কোনো কেবেক কरै চিনি জাস্ট চিনি ডিমান্ড সে হবো বরক বাই তো চিনি পার্সোনালি কোনো শত্রুতা করি বলে আবো তো চিনি যে বেকারত্ব সমস্যাও চিনি যারাই রকলাই তংনাই চিনি শিকলা রকলাই তংনাই বংনি বাগসি চবা borok bai borok जों शान्तिपूर्ण भाबे नय कतिनि सापुंगो जे फुंनि सिमि जों अ जागाव जे लामा का सुइनाय जे लाहार का सुमुंगो जों कसां खायनो सापुं पारंखा दाबो सुक जरातै चिनि माने जों केबनो बो कुनो हामिया खलायाखो कुनो केबे मुरियाखो प्लास चिनि तरफ से बनियाखो बनियांति बुनियाखो गो borok no nongni local ni neta rok leader rok tei dulai rok borok le saide man ka kok to manos banu de nuk khana साइड एमान खाना चिनी ताबुक चिनी अचबाओ तो साना थांगांकाय ताबुक एडीसी हापांगो तो चिनी सावि मानो चिनी तिप्रा मथा तंगो आबोनि बिसिङो चिनी बिसिनि 7 बॉडीज नि बिसिङो 2-3 जन तंगो
tai je kusam state ni ngai nai to borok jungno logiria jung simino tabuk je jini phanshok sak jung local hisabe no oro khorang ti salai jung oro actually jung oro kono political party involve khlaina musunya tang hinkai je to jini local ni upor se bo depend khlaiu ba ana kisa sok borok chubana rok ba bong thane chuba murok nok sane obo hai khorang ti salai rok to to ihi jung tabuk su jara ti ke bono chuba mung sania kho tai jungno bo ke bo chubana hanai na yak Phiyok me yak barok yakuta ba company ni bakhakti nok ni tam phirok mon mangkha ti su jora jemian sim kasui tongai mani tabu su jara ti je singmia resolution ramani borok abo pass khlai horka headquarter ro angkai tini sunday ni bagai borok kuno meeting khlai mani hane borok sawo anga khana angkai borok alochona khlainai tai সম্ভব angkhangkai chesta khlainai kok sanani borok sungbai chai toklainai hini sauta jodina choba choliui tongnai gaora gas company bosek balok hebna chino jagao gas company achuk mani 3 bochoriya tebo balok kha 6 bochor khai choli tong tongo je puila choli phurni simi hingang kai ta 6 bochor ko to nai nai din norong boyar ni simi khana ga asak bisini pore tini tam ni baga asun sanong demand ro asak bisini simi ya puila phur hingang kai ajorao tabuk ang ani sak bai thani kokno sai khina ro na ajorao ang absuk upojukto jagao sogoya kho plus ang ajorao tamoni sanai ani family no tuino beshirbag tong kamsuk abono important har jagliya ga jara involvement tong nai borok হয়তো বা ওয়ানসু খনা যে শুধুমাত্র নিজনি ন সিমি মান পাইখাকে ন অব जों স্যাটিসফাইড পাইনাय চিনি লোকালিটি ও যে করি রং ন বা যে মান নাংনাय উপযুক্ত বড় রং जों সুযোগ সুবিধা খালাইরিয়া ফন চুগুনি ওয়ানসু খনা সেই কারণে বড় খরাংতি সালিয়া অতাকালাই সিমিয়া जों সেমানবো অব হাইকেন খরাংতি সাউইনাय जों 8 জন চলাই রং ন চিনি এলাকানি जों দাউইনাय অর বিশা জরাতি বড় খালাইখা আবনি বিসিং খরক नै চলাই রক বড় oro ni pai mani ya golo o ko kwai 2 din sikang no borok ta kaisa company join hone ta kaisa private company tongo a jaga thangi borok join khlaikya ka aboni ya golo te bad baki tongnai borok khlaiman yang tong e ab borok ni bagai no tai je te bok bekar tongnai borok ni bagai no chini o tini ne o choba mana amcha ni lukurog no rok kai chini o choba sakana ang sakango saipe kya chini o choba je borok go sia sak chini bo choli tongnai abonota nangka hor sal tongnai जों to mian simi ko hor sal tongui tonglayo abo continue tongnai hambai iko sing mian simno norok bo sungno cover khai sing norno kaham kene brief khlai rakha media o je sing o jaga je ONGC gas mano manai tabuk je oro bongni gas plant soli tongmani o jaga je borok phaifrun simno sini local body rok oro samungklai tongo borok sebukmaya abo sungno saikhanarka iko sini madam bo clearly abo norongno media facingti saikhanarka sungbo same sungbo bono nayo je sini local je unemployed tongnai borok banchithu borok ni family je cholyang tongmani tamningke borok give and take process no sung borok sano sung borok no kuno extra babe sung borok no sanya borok senior ni asuk je resource je kuti ni resource borok orot lang tong gas not jotono saimano natural gas extraction khagyang kai tlang khangkai tamo manaro tamo busuk onek kichu mano aro onek go kuti ni obo budget nka omo sini TTADC area o klayo ONGC rok asuk bosor joratei sini tipra hasteo gas tlang tongo thermal power station ok point tongo bolmora o current ok sanami baire rok magna free rok hor tong sin neighboring country Bangladesh rono phia sungnokai suno tamarkha zero additional 1 rupees fana tax yako even a single piece bubagra barbar saikhna ro kongno 1 taka fana additional ya karai phia state no onkai 20 crore just for sanitation and water by sanitation ni bagai sin nangbono 20% as a trust hisabai mangnari manongkai nang sini TTADC wo tabu jorti 1 taka rang khiglaya ko nang sungno kai tangai 20 crore rimaya sungno nang 20 crore riman ble sino village solar water pump tam ning ke timan ya we are deprived asu bosor sing deprived tong ADC o fan krei kok simi samung ya nang sino ne resource lango kuti ni nang sungno just 1.2 lakh rong ni ekta solar water pump fan rimeda ekta school fano ekta pura ekdom kaham school ka or 5 borok suno kabangma kaham kok rejak tongo school samung
kaham khlairane water facilities agriculture ni irrigation system abon pore road omti ke singno asuk borso sing tong mane tabuk sini borok sisaka sini borok saiman ka recently no sing miano youtube o kaise nago gas pipe thepawoi oine jaga tlangai general area o borga plant no snamaya jaga bongni borok no simi fatarni borok asamni borok no simi employment roi sin borok no khai omti system kai na mangana resource langai sungno amni kai thung tong zero tax pay khai sin additional tabuk sing sijaga tabuk sing sao sungno bo norok development ni bagai sini kaham ni bagai norok naya kai sungmo norok no kam 1 liter phana sung oro nong nong ko oron gas station sujug ria sung norok no nong plan no totally bondo sorry miani simise klajak tin bo klai tongo o gas plan no sung bondo klai nai jodi norok sini demand mane akai sini unemployed youths rong norok scope ria norok kam ria samung ria tai sini development ni bagai norok mungsa khlai maya sungno bo norok nasigya angka sungbo norok no nasigya that is clear sini phajingti sini clear sini youth sini mohanpur leponga block ni whole tirbrau sung norok no jagaria abo norok tabu kam ka sije ONGC phanong to whether it is ONGC mega engineering phanong to tai jese company phanong norok jeske phan phaito we don't care what we care is give and take or give and take process phan norok khlai meya even a single piece norok sini edisi oria ko tabu jortai sung once again norok no demand clear o ONGC norok sini bagima wan sungnai you think for us then we will give you our resource asono kok tai bisi kok sanamu sungne any other questions media mane obo sang dong kaisa company drill khai oro je samung motamoti paik langha tabuk tai kaisa angko tai kaisa company phajau ka thokti khlai abo borok budi khai tani tamok khlaine nai tong phatani borok mang tuboi oro samung ria khlai tongo abon bagaya je first company oro je jaga khuk kote kote sawoi misti muke sungno juta bari nai amorok tabuk khari thang tong kintu mungsa kalangi je gosijak abono bo sung nai nai sung borok no bon saramu sungu nor bu sin bagi nai di sung nor nai nai